Mwanche omorigire ekero siasa chintindi chigenderete kwenekigwa nigo bono egati y'abasubati abarai bono banyare gosanga ebirengererio biabo anene mono korwa chinsemo chiria chia Nyansiongo nekero bakobora buna chinkwana chiaye omosike Kefa Murefu rituko ria igoro gochia ase omowakilishi bw'abang'ina ime y'ecounty ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi nchiri echi'amasikani korende nekero baboririe amachiko anyare kobwatigwa naboigo abasubati abarai bonsi banyare koegwa amasikani aria babweneire. Kobwatekana amo nenkwana eyio abwatogete oyokabera omo-MC omokoro o Kisii Central Kefa Murebu, eyio yarorekanete komochecheria omojumbe bw'ecounty ya Nyamira omosubati Jerusha Momanyi, Nigo egati y'abasubati korwa ase ebunge eyeiga ya borabu esokire na kogenderera kwemurunganeria kobwatekana amo nenkwana eyio, koreng'ana amo nabarabwo yarorekanete koba echeche gochia ase abasubati. Omong'ina obwate abana, obwate mwaye mpaka abachokoro. Gaki ekero omoraai omosacha omonene agocha aria ase tore etaoni y'echiiro, omana gokwana ng'a omong'ina Jerusha momanyi, mama county oria oratorendire buna intwe ebirema, gaki tokoigwa tabwati nonya na eya ime. Bono okwo tari ogotoa obokong'u, igo ere ning'o korwa ayio? Bwoye ngotebia aye abana baye na mokaye amang'ana ayio. Nigo bagenderere koba abagosaba abasubati gosikwa, na omwana enyaroka, na egekogera bonsi nigo babwate obosibore, naboigo koenekerigwa ng'a obosibore obo bwabo nkorendwa bore. What we are demanding is respect, respect to the girl child, to the women, to the women in the political circle, and particularly this time, we the women, we want to be protected. Igo tore equal. We don't want any harassment. Ntotageti omosubati achegigwe aramwe. Omong'ina Jerusha momanyi nomong'ina tosigete. Nigo bagenderere koba bakogania amasikani amanene egati yabo, na kogikiria ogochererwa okwo kwagenderere koba kogochererwa, na nene okw'amang'ana. Oyo ochete gokwana ring'ana eri ase omong'ina oyo, tiga asarie asoke, asoke, abang'ina bogikerie. Naende bono ngoteba iga, abang'ina, tiga tosikwe, abang'ina tiga tosikwe. Omong'ina okorenda omwana, kwarenda omogaka oyio, kwarenda iso biara, bono ekero omonto agocha gotenena agakora amo omong'ina. Bono egento gioka totagete korwa ase morefu, morefu iga arwete Kisii County, agacha gosaria iga borabu. Intwe ntoratenenere ng'a ning'o togoakera chikura gose ning'o na ng'o. Omokubwa oito Matiang'i nere namokanetie akamotebia imbobe akwane. Nigo bamoboririe omosike Kefa omorebu bw'esokia Teneni, na gosaba okwabera kobwatekana amo neng'ana eyio, erio koenekia amasikani ase siasa. Ogoteba iga, egento getagete morebwe akore nogosaba okwabera, gose abang'ina abagende abagorere eyio enamba eyemo bonsi pi ababekere. Ache atosabe amaabera. Enchera eria, enchera eria achete arabu. Enchera. Nigo bagenderere koba bakoboria siasa ime y'ewadi ya Nyansiongo, kwanekigwa gokorekana ase omorembe na nene chingaki ebiro bigendererete koengekana bosio obochori bw'oboke borobeirie ewiki egocha. Chikura echi totagete omorembe obe ororo, onde tarama onde. Aye buna omoraai osikire, inaki oraruse ino Kisii County oche korama omonto in Nyansiongo ward? Eyio twakanire pi. Nomorero oye nigo babwatokire obosemi igoro naki abasubati babwenerete konyara koba bakorendwa na koritwa ase ebinyoro. Omwana omonyaroka asikwe, omwana omosubati omong'ina. Tiga tosikane intwe nabanto abamo. Eng'ana y'okorigereria omosubati gocha nse eyio tetakeiri. Torigererie omotwe intwe nabanto tobwate obongo, tosomirie, totige kabisa. Ginkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa iga ime ye county ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.